Traditiounsméisseg, mengen ech, bei esou engem Punkt ass et, datt ech hei d'Wuert regelméisseg huelen, wenn e Posten am Statsrot hei besat gëtt, och wann ech wahrscheinlech näischt Neies soe vis-à-vis vun deem, wat ech an deenen Interventioune virdru gesot hunn. Mee et schéngt mer awer alt ganz wichteg ze sinn, datt dat am Kader vun esou engem Vott vum Statsrot, datt dat op Neits hei aktéiert gëtt, nämlech wéi ondemokratesch déi Prozedur ass, wéi en d'Posten am Statsrot ënner sech verdeelt ginn. Dass eng Ofmaachung tëschent de Parteie vun csv, LSAP, DP a Gréng, wéi en si déi Posten, déi d'Chamber nennt, ënner sech opgedeelt hunn, lo iwwer Joren, an se dréit doudsécher net den demokratesche Prinzipien, dem Verhältnisméissegkeet vun den eenzele Parteien, déi hei am Parlament vertruede sinn, Rechnung. D'Kolleeginnen an d'Kolleege vun DP an déi gréng hunn an hirer Zäit, wéi se an der Oppositioun war an d'CSV-LSAP-Regierung huet hei Poste besat, sech och mat eis ëmmer solidaresch erkläert an och si hunn hei Deklaratioune gemeet, wann dee System net giff änneren, da giffen si an Zukunft un esou Wahlen net méi participéieren. Dat war esou laang esou gutt a richteg, wéi se an der Oppositioun waren, mee zënter datt se an der Majoritéit sinn, zielt dee Prinzip net an si fueren elo genau esou virun, wéi dat an der Legislaturperiod virdrun de Fall war. Am Regierungsprogramm steet wuel, datt en neie Gesetzesprojet géif kommen iwwert de Conseil d'État, iwwert de Fonctionnement, iwwert d'Zesummesetzung, iwwert d'Nominatiounen. An déi Proposition, dee Projet de loi vun der Regierung, dee sollt am Prinzip schonn d'lescht Joer virun dem 31. Dezember komm sinn, ass awer net komm. E sollt dann virun der Summervakanz vun elo kommen, ass awer net komm an domadden trëtt dat dann a Kraaft, wat ech ëmmer hei op dëser Plaz gesot hunn, Fir d'éischt ginn déi ganz Rëtsch vu Posten, déi dëtt Joer am Statsrot fräi ginn, ginn alleguer déi Poste besat ënnert deene Parteien, wou ech virdru gesot hunn, an da kënnt d'Proposition, de Projet de loi, an de Projet de loi wäert dann och hei an der Chamber gestëmmt ginn, a bis deen a Kraaft trëtt, si keng Poste méi ze besetzen. Dat ass eben hei, wéi déi Kameraderepublik hei zu Lëtzebuerg fonctionnéiert, vun Demokratie keng Spuer, an aus Protest géint déi Politik wäert d'ADR sech bei dësem Vott enthalen.